ពីព្រះអង្គដែលបានបាត់បីខែវិការកលយុគសាសនាកលយុគអំពីព្រះទៅដើមចិត្តតែមានមតិខុសគ្នាមានកំណត់ផ្សំគ្នាអង្គណាលោកធ្វើសេចក្តីសម្រួមទៅលោកសង្វេទៅជាពិសេសអង្គលោកតាចាស់ចាស់ប៉ុន្មានចាស់ជាណននេះចាស់ជាណនមុន ปันวัตถุโดยเพียงโดยเพียงนี่จะเป็นนอนนี่จะเป็นจะยมจะใส่ไอ้เปรียบเปรียบนับเพียงเนาะขณะต้องออกเนื้อสังไงตึงแต่กำลังเทือกบางโดยจัดแนนไอ้กิจส่วนทำไมบางตึงไอ้เปรียบเปรียบนับเพียงฉับจังทัดเต้ในการเต้ปัญญาประคาบัตรรัตเตจราเตจราเตฟ้า ในวัดคนยังคนเปรียงมองปีปูนไปข้อวิตรจากกลยุกให้นางนิยมจะยืมไปไงตั้งยืมสไลเพียบกรุบกรองจำเธอไอ้แสงจัดอดมีนานาเนี่ยหามเนี่ยปัดได้เนี่ยปราบต่อเตี้ยเตี้ยแสงจัดบวชเฮียงส่วนจัดเฮียงส่วนนาเธอไอ้เธอตั้งนั่งมีลูกตาจักจักมากรองน้องบวชจัก ดังจังประมาหากัสสปะลูกลือจังกาสังเวยลูกเท้าพระพุทธศาสนาพระองค์เป็นอภิญเติมตอนบางประมาณพองจากปิปรามเวทจิตจิตโจรคลาโยเจคลาโยจ่อจังกาเต้เกิดประโมกนี่ไปจมเรียบจอมทอวันเลยจอมกรองเครียดได้สร้างกินักกรุกรองวันนักกัสสปะ ลูกจะดมอยู่มือซองทางเลยยึดบางอ่างนะเจ้ายังกันนะบางได้บางเอาไปไอ้สู่อุปไลไม่อุปไลอุปไลถ้าเจ้าได้บางนาวินัยขออาเปรียสังอ้อมีนเจ้าต้องอ้อตีไลระบุระดาอ้อมีนไลเด็กจะเปรียนะจังบางสังอ้อบ่จำเย็นตาอ่างนั่นเจ้าฝันนั่นเนื้อต่างสบายเปรียจอบยืมเคยต้องอ้อเนี่ยเติร์ตนาเติร์จมวยเติร์ตนาเติร์จมวย บางจะกลายสมนัตประชุมสองปรางรอยอังดอกมวยยกตะบุญรอยกลายสับบุญรุ่มเพราะนั้นลูกปัดจนเนาะลูกจำพอเชิญมาปัญจลูกปัดในทำสาวตาเมียนตอนบางสมัยทอเองกี่อ่อนผู้บริบูรณ์ธรรมราชฟ้าในขบายจมวยนะ บรรณกัสสปะดังทวพุลกเชียกอลูกทานอนนี้อัดอัมปีตถาคตเตยบานใบคายเตยบานสมบัติพอจนปวงที่จำตอนนั้นบัดจำตอนนั้นดอกเปรียจอมสังเคยนี้จำครบดอกใบคายหรือทาสายนั้นเธอสัญญาจักปะเรียกจอมครูนในในสัก ถามนิลอวสาวตาเรียบจอมรุ่งกระซาวดะเอดะเอยะยืนสังเคยนิบในสายอ้อยอันนั้นในนั้นมันต้องจะมีคนละในสายสำหรับพวกแกลูกเกียร์กอดตกไอ้ดาวเป็นจังสักเรียบจอมกระไรได้ทาจินนมสร้างตกได้ทาเกรย์ใบในกระดาษสองพรามรอยอัง เพราะนั้นลูกที่เอาสมบัติสมบัติเอาแต่จินดมซ้อมในสายรู้วิชงายกระเทาอันไงไอ้เจ้าอันตัวงายมันยังนิดดามไม่ดอมไงไอ้มายางเทียนไอ้บัดคอยจนจอบเกียรติบัดคอยจนฉลาดตัวนางที่ไอ้นักบางใส่ตึงจีปั้นนักเคยจะเปรียบไปขายเทียนนึกเธอสายนั่ง ไอ้เบิกจับยุบนั้นเกิดปรังลูกระบุระสาวที่ใบขาเนี่ยเมียนเตียวดาอังมวยลูกดาเตือนทางบอกปัตตานังยมเกิดเตียวดารักษาในมังตีนี่บานดื้อดำดังทาตะพุทธเจียมจ้าลูกเกี่ยวก็ดอกฟังลูกมัจจานั้นทาเปียเปลี่ยนเปลี่ยนเติร์บบานใบขาบานอันนั้นสมัย อันนี้ครบให้ฟังเคยสั่งกรมจำเตรียมตราดำไปเพื่อสงเกียรติริจอมจอมกรองทอในจำฟังมวลปรนิบาตมือกรมกฤษ
rừng ở lo lấy kho mà ta nên là không biết là phần tư tất kết cụ càng như ấy thì thông đại chú cụ rồi bọc ruộn nó chắc chia yếm ốc mà giúp ốc miền sáng ấy vì mong bồng mũi đồng mong đọc cho kho lúc trẻ hỏi lúc khoan thả thư giang mất đồng bây cục cổ đồng chật cứ tới buồn mong ốc cả chẳng cả đấy hai buồn mong thiết giúp nó không xong đã bị mong đọc đồng mong phê thiết nơi tầm cả mong phí đã mong của mũi của nơi tầm cả nét xoá lắng á năm tháng cha thế mà tự mình giúp ta hỏi ọc cầm làng phòng bởi chân kết sắp ra chân nên lúc thạc chân lúc lẹt lên tâm thà nữa nè lúc còn thạc chân lúc yên luôn trong sông nè còn nằm ở yên luôn mà thế tới sẽ tự cho làm cái bàn chân một sớt từ vâng làng lướt lưu trái chất dừng cho càng sa mạ thị cho phát nà yên lạc bằng nơi cái lạc to to nên làm cái sao ta cho sạc cái tía chay mà sạc cái tía là nà kế là ra hạt ạc hông vô rùm bích và nằm ở yên luôn nó nhạc buồn phòng buồn tàu prôn nghĩa ta làm đọc mà bộ đòi xin ở phê nhiên nâng bê sạc cái tía cục khoan vô rùm bích anh nam kết thảo mẹ đi say mà nục anh lời đi bàn xong lại tới bóng nón ai chẳng ấy ai từng thấy anh nhiệt toàn phiền tập này riêng chồng luôn hơi bà bóng bay tới chỉ vô xong tập ấy sắp xa là phụ ọ lúc kết tháng tới ta na sẽ đá đào đào lưng hoặc lược chắc chuẩn lựa bọn bọn phá hẳn đừng cả thế kì mẹ ra hẳn bọn đó ai hoặc lựa ghê bạc lấy đàm toàn sống nông viên làng là chí nhưng mà mọc viên làng chí nâng văn hoặc vừa muộn với chọn làng á chọn con chọn một tôi chọn kẹt đồ làng ấy mang cho họ mua anh phong á từng kỳ từng dương nó về nơi chọn ấy mua á lúc tháng miễn đọc thì thi mua ấy cứ chỗ nóng đấy chết đây mong ở trong thì tranh trong cả đào vùng xong lúc còn là chập còn bằng giờ phô hết chết bắt bắt chân hồi đấy phía ra hắn lúc chết chết sau hào nữa lúc phụ cài bọn lúc được chọn bọn bên là lúc chạy đến bởi liền xoay cho phlọc bạc tất nông đầy mà ấy các bạc ở bởi lấy xong phạm rồi ông cùng triết chạm mưa à các bạc lúc đăng hai lúc tháng đi làm sao anh nắm xin nhạy nhạy nắm đó là lúc trong triết luôn cho sợ tầm nhạc nhạc sợ tập chạc hôn sợ phânê tập tỏ cùng dưỡng nằm chảnh trô với nóng đầy mò nà phót trong cái đá cho nông sống lên thoáng cùng nằm mắt cả tập thể rãi sắp xa rạp phương tới cùng môn lúc làm kể từ điệp chồng chồng trong thò về nấy bán cả tới chế vật trái vật đó nè cứ vật trái vật đó cứ về nấy vật đó sốt ở vật phòng lúc thư xung kê nế nón lúc chăng thò nà về nấy nà tiên cho mùi nông nón sắp ngọ mùi nông chắc đá về nấy chưa ở lại là sửa lại cho bọn nắm lúc quý tiên trong trái vai vì mơ một phần thầm khăn xong đồng ốc giam hơi ông bỏ ông còn là chóc chóc đấy lúc chấm á sẽ phá là hắn còn là chóc sốt ra bàn dân hai bản như cái thái nó để sốt buồn ông đồng nàng xong phá ngồi ông này còn là ở lại chóc sốt rau tam rồi chọc đã truyền cho tâm tới chặt chia vì lấy bệnh đó hỏi bạn chặt và sâu ắt phần nào đấy cứ non mòn tìm bền còn không được hẳn cả các bạn còn chỉ nhận được bài nhà non pool mình chắc mang cái số mình muốn lục tài pool thật e vòng bê sốt tăng và cả nhà thế nào
nâng prea khá sốt nơi chmua ấy cư khyom chmua non ba sạp nọc hà giang này thả lúc sạp to sạp tăng cư sạp sạp nọ vì prea sạp to vì prea sạp nọ mọ lúc mên thả sốt nơi chmua miang khôl cư khyom ở non ba sạp xê ta khiên ba sạp xê phơi tốt mộng giang này thả lúc thả ba sạp mộng giang này thả ព្រះដ៏មានភាពគង់នៅសំណែងហើយសំដែងថាអញ្ចឹងប្រពុតជាម្ចាស់សំដែងបែបមិច្ឆានាមយមពូលតាមសំដែងព្រះដូចគ្នាព្រះអង្គដល់មកដល់មកអក្រាបរត់មកពាន់គឺមកពាន់អញ្ចឹងមកអត់មានបាត់អក្រាបរត់ណាមួយអត់អស់ចឹងហើយដល់លផុតពីប្រសូតទៅចប់ទៅបានបណិកថាបានប្រសំនោះស្វាធ្យាយប្រសូតនឹងមកចប់ទៅទៀតខាងចប់មួយទៅបានចប់អបិធម៌ 8 ចប់បានទៅសម្ដែងប្រសូតឯណាអត់ទេហើយចាំសម្ដែងប្រសូតចប់ទៅសម្ដែងអបធម្មណ៎អត់ទេព្រះអង្គលោកដល់ទេសនាអញ្ចឹងមកលោកចង់និយាយវាអីនិយាយទៅវិន័យពេលខ្លះទៅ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 ទ
đôi mà hà non chết đằng thò chén mang cái hà non xiềng thò năng lượng nẹt trổ trung nơi vật trai về đó nó hồi đó sát na ban chiêm bầm buồn rồi nè bầm buồn lục rồi cứ nói chiêm bầm buồn rồi ban cao nó phải mỗi mùa bầm buồn khô xa cha bầm khô xa cha hồi vật trai về đó nó vì nấy bầm sốt áo bật hoang vì nấy cứ vì nấy về đó nó cứ bại sầu nè hồi bầm sốt nó cứ sa mạc thị hồi áo bật hoang nó cứ tua bà nhà sơ sa mạc thị bà nhà đó sát na chiêm phụng buồn đói và phụt khô xa chá lộn phía phí nịch chá có chiêm mình núp nếu rất xí chẳng nuôi nhó hồi chẳng nuôi nó ghét đau sắc mà đặt đầy đặt đầy ngọt ngối thì chùm cắt thật bạc cắt thật bạc lộn mưa thó nè nè mình nè xài đá rồi mình nè xài anh chá nơi xong xa máy nó trả ra hàm nữ lộn mình nè xài đặc biệt chúa sát na prasam put ai thưa cái pi đi ca ở nghĩa yểu ban phu cái pi cho non nó về đặc put lục lên nó biết ban pram rồi chín năm nó cứ non put sát vật ti pram nó cứ prarahan đó ông lục cha chia sẻ với này chấm na miên tham năng đi chia sẻ rất chấp chấm mọi chia cái đắng miên tham phần năng đi sát na nó trung pram rồi chín năm hơi của phà đà hâm lục kết lục tham no to từ mục thì khổ sang tròn cõi lên cha mới sanh tổ cát tròn tinh tổ tha sâu thời sâu tiết bằng chăm bà mình dừng cha trục tế ọc dừng tới cho vai sạch lá nữa bằng cha trục tế dừng cực phi và trai về đó nữa nè mình cực phi để lục trà trục tớ bằng chậm nạc nông phê nông chia xây lạc phía xa phía xây lạc nà xây lạc phía xa nẹ xa rây răng khá của nông kia hơi xây lạc những xây lạc phía xa nẹ miền nâng cõng nẹ nâng cõng của xa rây răng khá hồi vì vô bạc ta xây nạc vòi vô bạc yên vô bạc chè nạc yên vọt năng của mình nghe chết nè chương bay vì chờn tụy dọc yên dọc sốt bán cơ sập bán lục thắng thử đụng định nó miền ong nà nó để ai phư xây lạc phía xa nè ôi mò chia tâm tệ phía xa chia phía xa và lây mẹt cơ thẹt chia phía xa nước bay khăn ăn địa vĩnh đàn mấy phố phía khăn nền liên
đang bây ở về nghe sưu liên sân đốc yên bị ớt mê nà nà chết bỏ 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 cứ phá hạ xo phá sầm niêm phá ác phá chẳng hình nha hãy nói nây nâng đại ớt miên chẳng bán nè nè kinh đích năng lúc đó sư chấm đuôi nó lúc yên hiền đó lúc vật tòa lúc môn đọc sàm chanh nâng chú mươi khắc ớt bạc ở sọc miên nó thao ở trong hiến đó thư chẳng nâng vì thị sẵn cao ổ tiếng nha có cao sọc cõi bố hiến đó chê mà nói nó chê thớ băng bị chun tư sầy lăng ca tư xua tha khu xa cha anh ai miên lạc tập thiếp thư cơ phi phi xây lạc phía xa mau chê tận thị cơ xa băng tế ạc thạc cà tha sẵn khắc miên bay khá bá lên nơi nông để cái thư tốc anh ai dòng một thư tới việc phía xa và lấy hết phụ ở phút xa đá bàn tế thở bàn bàn tổng ốc ọt bánh hà phụ lúc nếu phải bây giờ có bất đất bây giờ có cả cái đó chẳng tư ở đó là phê tới tư bà chung sáng kim chữ người ta hốt vì khô cầm lọc ông này mau phỉ ná ế của sáng hà im lẽ khiến bài chuông và chung sáng chuyên quan này ăn hỡi xong gặp phí đi ca dù một phư chia tăng thị phía xa thư ạ thạ đạ thạ đòi phòng anh ấy có khăn lẽ nhưng mà nà đang ăn mình chưa tế vọng vọng thương ca tế lúc tháng mấy bạn chưa mà đủ đôi được nghĩa mà mình đâm đặc kia thương ca bỏng chưa xa nữa bạn xong thả lấy xa nhá anh ấy thư ấy mối mọ thư ở cái chưa rồi miền ấy sẽ xa ngờ ra bạn chưa nhắm lúc miền ấy lúc đọc luôn khói mọ lúc cười tâm bóng cười rừng tâm bà tay bà đọc mọ vì nấy bà sốt áp bà thoan thoan nạ đá ơn thoan nạ chông thoan nạ cẩn nạ phát đồ miền phía xong đây tí thoát ngon nâng tà nát đang thoát và đạt thoát trong thoát biến ạch tình này chẳng mấy bạn lục cha cơ phì mùi hai tha vì sất thì miệng nâng chia cơ phì bà lòng nó bằng lục bọn nâng cơ phì bà lòng chứ mùi xong chia mà quần ọng cơ phì bà lòng đó là bọn mưu lô mưu ở đám bê kì chư khuôn nó lúc chắc cơ phê ông phì vì sất thì miệng thiệt mùi nì dù ông phì sầu tí phí nì dương phí xa mà thí tí bây nhì phí bà nhà được chọc ta xê mà ta xê thì mời cái chứa nó ôi miền tí phá đá ông với dân khá lần thầy cái thả tí phá đá nó tăng được phí nì dê thá trong tầm đẹp vua nà trong tầm đẹp vua trong tầm lẽ bông bụt khô xa chá mớ nhập rạc là bày lạc bài màu tì chân phù phì bối tì phá đá nơi lăng cá bởi chân xa mớ còn là lúc cha có phì chóc như nón xa lạc đất còn là cha chóc trục lết tì phá đá nó chọc bóc chọc lên khơi như mỏ ý ôi cho cha mình đã có năng lực bắt đó nhìn này chè thật tiệt tì phá đá đâu và dừng dây sang ngay than đua chứ bằng xạ là bằng bằng nhà đúng không bởi chăm cha mà đo nên cha chóc trục thiếp nghiện thích bạc tiệt ý bạc tiệt đó mấy chăm cha mà đo nên cha mà đo thiếp bạc bày thiệt thiết bạc chanh mà ai thọ cất tơ phẩm vuôn rồi thân bìa mặc xài bìa miền bấy bày xài đục chọc trong ó vô tôi bật tiên phòng mà tất đó bay ong vọng căn rập hơi nó tỏ căn rập hơi tổng bay ong sơ vọng bay ong nó miên rập hơi bay hơi chập tiếng sốt mà vọng sốt tới nó cứ tổng bộ đôi khỉa khăn đôi khỉa đọc khỉa đôi khỉa ác ra và rốt áp cho chân nó bắn khỉa nó đôi dương cho lo nha tập bay rập hơi bán thảo ni nạp lại nè vật na tơ xê cha tơ phơi bay ắt chà lòng nia song cui tơ xê chọc tơ xê mùi tiến ắt miên cui mùi chầm nám chầm lòng ắt ni sĩ bạc kia nà phái khang bây dì cò
bật nước khăn về chỉ có và quạt về chỉ mềm và chấm tư do cái phi được ông mò và cua loại phút khổ xa chẳng được chặt tới xe là bay đó sẽ đạch đạch thoại chẳng hạn đó nè tập đục một rộng nè sạch na chấm vọng nè sạch na chấm chấm đó với cái phi nó nơi to từ ngày nâng bán sớ sở mát thịt bánh nhá cái phi thằng bay nó chia cái phi là bác phút khổ xa chẳng để lúc là bóng và lõng chẳng với đồng sáng chiếm quan này ông thì hai bật rai bị đau tầng hai lúc lương do thoáng hà priết lúc ao dương thoáng bị bắt giảm mạch thoáng na đau thoáng na cả đá thoáng na chồng hồi về sập thì mẹ về sập thím cứ phải tha phe nó biến mỏ về sập thím phe nó biến hồi mẹ kẹp phơi phe nó biến về sập thì mẹ phe nó phơi tất cả nó biến trong mang cà phê nó cứ trộn hồ đó sập ngày nà sập ngày cà phê sạch na bàn sạch bàn bay khái tràn nằm lục tròn và tay cái đó ở đó sạch na chiêm vuông nồi nắng bạc cốt bột khô xà chám đòn tiền lục phư và tay cái đó sầm khép cho ở khay cho hai tháng cà phê với sạch thì mẹ nên sạch là nè bạc lục sạch na to nè ở sạch thì mẹ giúp sạch tâm thi bảy nhà cà cù rục phần bát đầy dừa nọ nè cầm phung tay rực chấm sắc xa phần bát tam tam là thầy nằm vọng và nó còn dừng dòng một phư ở nghi đoàn nhá cổ rục phần bát và chọn tiết cứ ở miền sản vật thông sản vật xung nằm sản vật đoàn mà chọn được tiết tử đọa dục sơ đọa dục sơ mà thị đọa dục vật nà cũng đặt tiếp một đặt sản vật tâm bồn hãy đọa dục sơ sơ mà thị vật nà sản vật tâm đoàn sản vật mà xung để sắc xa nè chọn cắt bị vật không chung xung hãy bằng đọa dọc sơ sơ mà thị phải nhá chọn phuộc để ai chắc bằng chọn cắt bị mất xung tới cứ mất phứa thân đọc một phần sân nà phải nhá cầm rắc phần nè cứ vật không chiến anh chắc dọc bàn hãy phải nhá cầm rắc phần nè nè mẹ sơ mà bắt bấy ai chắc dọc bàn nhưng dân khoan là thư đầy nâng màu thế mình về chìa cơ phi thầm mây hốt nạ chanh phí chân nam nè chì nè chá và áp thế cứ nơi khốn nông vật vây đó còn là kì mô rùm lê đâm bây ai nè cổ phần bạc nó rô phật tử sưu xăm khu đoàn đục mân đi nơi khốn nông xa mây chiêm phía gà đá sát ná nê hai các bây chạy nơi vi phát xa ná khô vật sở nghe tư nâng nập rạch vật đất phí bù ràn để lúc riêng chông vật vây vật đó hai khốn cho nông thong mẹ vi nây lúc rừng dọc khó na rẽ rẽ ai ai nghe nghe mà ôi sắc mây riêng cái hai thông miệng về nơi ngã trầy hồi bàn chân nằm thì phí đại hiếng chơi tách tèm chơi khăn giảm miệng thông miệng về nơi ngã tù nâng mất chúng ở đó là phê ọc đáy ọc chiếng đại xong cắt phí sẽ thấu yên sẽ thấu ná của chết đây chứ đứng hai thông miệng về nơi ngã ai nha chẳng biết bây sẵn đấy vâng nên mình thấy tôi ai vừa khăn ở xa xa khăn xa xa và lấy nè phải bằng được hai con cầm đông một tay đó lúc chạy phía xa và lấy nà rẽ rẽ nghe nghe cái hai phút thì cả một hôm sắp xa hồi đọc thì tôi phải nghe tới chơi phép thằng đá mình toàn chơi khăn cái hai phút thì cả một chút mà sắp xa đó chơi xa lôn, chơi xa lâm, chơi cầm phú toàn nhé, chơi cắt mà chú mấy bạn thầy dân chạy. Nâng phụt thị cắt ở đâu mà sắp xa này hay là phụt thị cắt xa lại chẳng biến bay thả địch nhé. Nè, chẳng phá lây cầm biến bay, thọ mẹ vì nây cầm biến bay, lấy vì phá xa nà cầm biến bay, bay bay đón, đôi cầm phí phút khu xa chá bay bay đón đó. Chẳng phân thầy hiền đâu, phân thầy hiền, phân thầy thư, phân thầy cổ rục toàn bạc tự thư dạng mây. Ai lấy phong hả? Cái lúa tóc tao ngọ cầm nít lập từ vinh kết chênh ông phi rương phanh hạt nạ bật thông ở trong một đồng với bật thông yến êm xương yến êm đồng yến ấy dương bên cam thì thị sạc xa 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 chẳng phong ta lập từ vinh môn bật xa chưa bằng khai mất nè phù được chẳng bà nà tu dân tha màu xa la nâng mệt mà dô bà ra hát tập hòa nông xa la thế cứ mà dô vị thi sắc
ยกปีเวลียกเบียระบอบក្នុងការអប់រំចិត្តហើយជួយអ្នកដទៃដែលប្រកបជាខ្លាំងគឺទៅមូលដ្ឋានអត់ទេដូចខ្ញុំកណារៀបចំឲ្យសិក្សាទៅដល់13ណាទៅដល់13ហ្នឹងរៀនជាកម្មវិធីសិក្សាគឺឲ្យប្រកបណាឲ្យលោកយាយលោកតាទាំងអស់ហ្នឹងយល់អំពីធុដកមកយើងសមាធិ ជាកម្មវិធីសិក្សា10ថ្ងៃហើយដល់វាទៅប្រកបវិជ្ជានោះទៅប្រកបឯព្រៃព្រះអង្គណាមកហៀនបាទអញ្ចឹងនរណាចង់សមាធិទៅដល់មកហើយទៅសមាធិទៅតាមសធិទៅកាន់ខ្លួនឯងទៅចេះហើយហើយចង់ពីខែ3ខែឆ្លងកលេសទៅចិត្តឲ្យស្ទុះនឹងលើព្រះអង្គយើងខ្លួនមិនអញ្ចឹងណាមិនមែនមកហៀនដល់10ថ្ងៃចេះឡប់ទៅវិញអត់ដឹងអីឬក៏ ຈະຖືຕະດັງໃຫ້ອັດເຕຄືຖືໄມ່ຖືຕ້ອງກໍນະມໍຍິດນໍາໃບແຈ້ຕະປະນັ້ນເດໃຫ້ສັບສາອັນປີບໍລິວາດນາພວກບໍລິວາດຍິງກ້ານໂຕຈະລົກກະລອມຄືປະອັງຕະດົງບໍລິວາດດີລອມຄືຕັ້ງໄປດ້າມໄປດ້າມມອງມັນແມ່ນຈະການຖ້າເຈັກຈົກເດປົນຕາວີຈະລົກກະລອມຈັ່ງເວຖືឲ្យກະປຸດທະສາສະໜາຕາດກໍລະຍົກນາບັດບັງສິກໃດປັດ ធម្មតារបស់ទីនៅដោយឡែកជាគ្នាជារបស់មានតម្លៃបើយើងយកទៅប្រឡូកប្រឡាក់គេឡំក៏វាធ្លាក់ចុះទៅជារបស់មានតម្លៃតិចបើយើងយកពីសម្ភារៈទីផ្សារវិញទំនិញទីផ្សារដោយមានទឹកដបប្រយោគប្រាក់មិនលាយច្រឡំទៅពាក់កណ្ដាលវាទៅជាចំណំឡៃវាលក់មិនបានថ្លៃទេទុដងហើយនឹងបរិបាសរបស់ទាំងពីរនេះមិនមែនជារបស់ដូចគ្នាទេ មួយមាសមួយដែកណាមួយសម្រាប់បុគ្គលណាមានសិលគេធ្វើមួយសម្រាប់បុគ្គលណាមានកំហុសធ្វើខុសគ្នាបងមួយមនុស្សមានសេរីមួយមនុស្សជាប់គុកយកមិនយាយជាមួយគ្នាមិននេះអ្នកធ្វើត្រដងអ្នកមានសេរីចំណែកអ្នកធ្វើបរិវាសអ្នកជាប់គុកដែរបើយើងនិយាយអំពីក្នុងបច្ចុប្បន្នណា ណាទោះព្រមត្រង់ទៅដំគេកាន់សង្ឃាវត្តពីរយភ័យពលគេកាន់តាមវត្តមានអក្រិតមួយទុំមួយឈឹមហើយដល់ទៅបរិវាសមានធម្មតាណាព្រះអង្គលោកផ្ចាផ្ចាញ់នេះលោកផ្ចាផ្ចាញ់ណាលោកដាក់ទណ្ឌកម្មដាក់ទោសធ្វើយ៉ាងម៉េចឲ្យលោកនឹងរៀងកុំឲ្យប្រព្រឹត្តខុសអញ្ចឹងទៀតណាដល់ទៅវត្តព្រះអង្គមើលកៅសិបបួនវត្តនោះ ต่างนักการบุญวัดมันทอมนาทีโอ้ยเธอนั่งเธอไอ้ขมักเกียรติเนี่ยนั่งมือจอมจันทร์มวยเธอตัวเขาเธอสงอมชันก็อดบานทีหรือปลาเกียรติดำใบไอ้ชันสงบสงบอดบานทีเธอจะบันบาดไอ้ภูมิเนาะนะโอ้ยบันบาดมันดาบไปโคละอ้อไปบกดำใบบำบางทุนกบมานทีด ดาวเกี่ยวกับเคยเธอไอจะเทอะไรผมมาเทียนออกเพราะเฮ้ยจะบันบานก็เคยไปโคฟองเทียนดาวใบตัวพยาบกีทักยมเธอบัดสังกิริสะนะเพราะนั้นกีมดังเพราะดาวตัวพยาบกีกระดาลคุ้มดาวใบอ้อยเรียงน้อยขมักกีมาลังบ้างเฮ้ยโยบอระบักมาเธอระดมมาไหมบ้างเกินติดมือ ไอ้บอระบักหนุ่มเวียนบดชนะบอระบักเวียนบอระบักบดเทวเทียมไงเทวโจบอระบักปรามไงจะมีปรามไงมอเตอร์บดเวียนหนักนะสมุทรไทยบางตัวสั่งมาให้อังยมโสดเพียกีเอาเกี่ยวกับอ่านวิเคราะห์คริสต์งานนะไอ้จำนายทางทุดดงเวียนจังเลยนะ เกี่ยงสารเกี่ยงสมาธิเกี่ยงสมดังในจังกัดกรองเกี่ยงสันเดินไปกี่ถือทอดถืออาเมียนสไรไปนักกีดาเกิดาเตกี่เมียนตะเถิดตอนนักจำไม่น่าตัวรอซองแต่ดังเท้าดักตัวสมัยแทนตัวนักแทนน่ะเต้ขอกนี้โดยเบ่งใดเฮ้ยยืนยอมเมาจะโลกโจกเนี่ยนังหายเมียสับยอดได้เหมือนเลี้ยเฮ้ยเธอไม่บางใครไอ้ยัยนาใครเทียมหน้าเนี่ยลูก
อาตมาโยนจังปัดแม่นบาดเจ๊ะลูกเมียปนเมียบ่ยกได้มาสลอเลียโจ๊ะสบายสิถาวายจังแหน่น่ะใหญ่ๆน่ะโจ๊ะจัดเปียเมียเติมชมเราเด้อนั้นดังนั้นเรื่องเปื้อนปัดคือจังจังบ้านเจี๊ยเป็นนี่ยืนประสักษา บ่ลูกจองถือบรบสูทพระองค์ถือบักเอ้ยเตวินิจฉัยยอมเมตตาดอกใบสขาบักนอตังอุปีสกวิสเทสขาบักตดอกกลตุสกะสขาบักดอกใบนั้นนะยอมมาบ่องยอมมายอมมาถือจิเมตตานะถือจิเมตตาให้วินิจฉัยถือตู้ให้ถือตู้นั้นประมาณคายสู่จังอ่ะ มันแม่นเจตมาไอ้สัพเพียนกรุลหุกรุกาสังเทตเสสะบ้านนี้คือจังอบังกายเด้ถือบรบมาฉน้ำไม่หมอถือบรบจะมวยประลอมกีดับไงบ้านใส่นอนตะขาดอัดปืออัดไปยาวถือเตยไปเมียนบ้านกายอัดบ้านสัญญาเอตอ๋อตะตีให้มวยครูนเทียนมาประลอม